czajnikowy.pl. Dobra herbata. Iwan Czaj, czyli wierzbówka kiprzyca, to coś, co coraz bardziej nas interesuje. Jest to ziołowa herbatka, która wywodzi się z Rosji, chociaż wiele osób chciałoby ją umiejscawiać tutaj w Polsce, jako taki nasz polski, historyczny, słowiański, narodowy napój, który no herbatą do końca nie jest, ani nawet taki do końca polski nie jest, ponieważ no jak sama nazwa wskazuje, Iwan Czaj, jest to coś typowo rosyjskiego. Tam w Rosji właśnie największą popularność zyskała ta roślina, również była przedmiotem bardzo intensywnego eksportu z Rosji. Nawet Brytyjczycy sprowadzali do siebie ogromne ilości tej rosyjskiej herbaty. No starano się zrobić ją tak, żeby jak najbardziej przypominała herbatę, więc robiła karierę właśnie jako herbata. Ważne, żeby tego nie mylić i ważne, żeby pamiętać, że też ją znaliśmy, ale nie nazwałbym tego naszą narodową herbatką. Z powstaniem Iwan Czaj wiąże się pewna legenda znana w Rosji. Nawiązuje ona do koloru kwiatów tej rośliny. No, są one takie różowawo-szkarłatno-czerwone, bardzo charakterystyczne. Historia opowiada o młodym Iwanie, stąd też ta nazwa, który bardzo interesował się różnego rodzaju ziołami. Postanowił, że będzie poznawał je, opisywał, badał i przyrządzał różnego rodzaju herbatki, czyli czaj, na różne dolegliwości swoich pobratymców w wiosce. Więc najczęściej można go było zastać gdzieś tam wśród pól, wśród lasów, gdzie zabawiał się jakimiś roślinami, analizował je, parzył, kosztował i sprawdzał. No i charakterystyczną jego cechą była właśnie szkarłatna koszula. Cały czas w niej chodził, nigdy się z nią nie rozstawał i kiedy mieszkańcy wioski, idąc gdzieś przez pola, zobaczyli, że coś tam miga na czerwono, na szkarłatno, od razu wołali Iwan Czaj, czyli Iwan właśnie od ziołowych herbatek. No i pewnego dnia Iwan zniknął. Nikt nie wiedział, gdzie jest. Po prostu przepadł. Za to na polach pojawiła się nowa roślina. Pojawiła się i miała bardzo charakterystyczny czerwony kolor kwiatuszków. Więc ludzie, gdy zbliżyli się do niej, zobaczyli migotanie tego koloru, zawołali Iwan Czaj. Ale okazało się, że nie było tam Iwana, tylko czaj. No i właśnie ta roślina posłużyła do zrobienia herbatki. Okazało się, że jest bardzo zdrowa i nadaje się do picia, więc została już ta nazwa Iwan Czaj. Po co właściwie pija się Iwan Czaj? Przede wszystkim dlatego, że przypomina bardzo herbatę. Zarówno wygląd samego suszu, jak i smak, aromat. No oczywiście nie można się pomylić, ale na ile jest to możliwe, żeby odzyskać herbatę z innej rośliny, to tu się to udało. Więc to przede wszystkim jest to tanie, powszechne, można sobie zrobić w domu, nazbierać się samemu roślin, przeprowadzić cały proces, parzyć i cieszyć się herbatą. To oczywiście jest relikt czasów, kiedy nie każdego było na herbatę stać. Ale jako zioło, jako roślina, również Iwan Czaj ma właściwości zielarskie, można by powiedzieć, dobroczynne dla naszego organizmu. Przede wszystkim zawiera dużo ślazów, więc jest bardzo dobry na górne drogi oddechowe, ale przede wszystkim na układ pokarmowy. Świetnie działa w przypadku zgagi, nadkwaśności, ogólnie uspokaja i reguluje nasz proces trawienia, przynosi ukojenie. Poza tym przynosi ukojenie całemu naszemu ciału, ponieważ jest odprężający, relaksujący, no i zawiera dużo białka. Tutaj uczeni dowodzą, że właśnie rośliny, które zawierają dużo białka, kiedy się zrobi z nich napar, podnoszą naszą odporność, ponieważ jest to białko, które nas wzmacnia nasz organizm. Więc jeżeli mamy zgagę, jesteśmy zestresowani i w dodatku idzie jesień albo jakaś pora przeziębień, no to idealnie. Na wszystkie dolegliwości jedno remedium. Jak to zaparzyć? A właśnie jak herbatę. Może nie do końca po rosyjsku w samowarze, chociaż na pewno też się uda, ale myślę, że Rosjanie i dzisiaj już w samowarze w ogóle nie parzą raczej. Zaparzamy to zwyczajnie. Wrzątkiem parzymy kilka minut. Naprawdę jak kto lubi, to oczywiście naciąga coraz bardziej, ale się nie przeparzy, bo nie jest to herbata, więc jak zioło. Ja myślę, że około 5 minut to jest taka optymalna długość parzenia, ale możemy nawet tego nie odcedzać, jeżeli lubimy tak pić ziółka. Polecam.
Jak należy wyprodukować iwan-czaj, żeby przypominał herbatę? Otóż trzeba doprowadzić tę roślinę do oksydacji, tak jak robi się z liśćmi herbacianymi. Jest to dość nietypowe, jeżeli chodzi o zioła. Zwróćcie uwagę, większość roślin, które mają jakieś właściwości i znaczenie zielarskie, po prostu się zbiera i suszy, a później parzy. Natomiast przy herbacie, żeby oczywiście była czarną herbatą, należy pozwolić jej zoksydować, czyli dopuścić do tego, żeby enzymy utleniły polifenole w towarzystwie tlenu. Krótko mówiąc, z zielonej robi się czarna. I to samo można zrobić właśnie z wierzbówką. Wystarczy zebrać liście, zgnieść je, żeby zniszczyć komórki liściowe, żeby puściła sok i zostawić w ten sposób, aż szczernieje, a następnie wysuszyć. W ten sposób jest podobniejsza do czarnej herbaty i to bardzo podobna. Nie tylko napar przypomina czarną herbatę, ale też jej zapach to jest bardzo ciekawe, lekko miodowy, troszeczkę taki... Wiecie, tak naprawdę mi to przypomina taką herbatę z cukrem i z cytryną, którą można było wypić w podstawówce, w stołówce, albo się brało w termosik gdzieś na szkolną wycieczkę. Jakoś mi to, pachnie mi to dzieciństwem. Dlaczego? Mi to przypomina gruzińskie herbaty jednak. Podejrzewam, że albo iwan-czaj był obrabiany w ten sposób, żeby przypominał rosyjską herbatę gruzińską, albo w Gruzji jakoś tę herbatę tak obrabiano jak iwan-czaj, ponieważ ten smak znano wcześniej i lubiano. Nie wiadomo, tak czy inaczej, może się sugeruje, ale pachnie mi to właśnie taką herbatką z dzieciństwa. No i tak też smakuje, chociaż można wyczuć, że nie jest to herbata. Ale jeżeli to rzeczywiście posłodzimy, dodamy cytryny, ja myślę, że można by się nabrać. Chyba zrobię wśród znajomych taki konkurs. Przygotuję tego i będę sprawdzał, czy ktoś zorientuje się, że nie pija właśnie herbaty czarnej. Smak również lekko taki pyłkowaty, nektarowy. Przypomina to taki leciutki miód. Jest nawet trochę słodkawe, choć cierpkie i ściągające. Czuć to na języku. No i przyjemne. Naprawdę przypomina taką gruzińską herbatę. Jeżeli znacie, to właśnie to jest ten smak, chociaż nie do końca. Jest w tym coś więcej. Smakuje to po prostu jak iwan-czaj. Ja jestem zachwycony. Polecam serdecznie. Piszcie, czy znacie iwan-czaj, czy lubicie. I czekamy na Was w następnym odcinku i na czajnikowy.pl.